sú zlí. Dneska si zahrajem s mojím kamarádom Miškom. Miško je tento zelenom, takže to, že toto. Jo. 78, OK. Táto. A čau, Miško, čau. Počkaj, nie tento zelenom. Keď to napíšem. To. Počkaj. To. Ne. Ťažko to. Čím. Počkej. Ja to kill. Ja. Tam máš chytaj. Tak zatiaľ, čau.